Nú ætlar Albert að fá sér eina hérna með Nutella og bönunum og jarðarberjum. Þannig að nú ætla ég að sjá hvernig þetta fer í hann. Ekki að grínast hvað þið gott. Já, ég vona að... Eins og maður sé í Frakklandi. Ég kem á hverjum degi. Já, pottum, ég líst vel að það.